Pew pew. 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 Pew pew.
Pew pew. Pew pew. Pew pew. Pew pew. Pew pew. Pew pew. Pew pew. Pew pew. Pew pew. Eh, hala, mukhang malakas to si ate, ah. Pew pew. Huwag mo akong tatalunin, ate. Last speaky ko ngayon. Yeah. O, tingnan mo, wala pa nga yan. O, wala pa yan. Mamaya, nandito na ako, di na ako makita. Hi, SNB. Lating City yan. Baka naman yung mga spender nyo dyan. Papuntahin nyo na dito sa live ko. May manager sugar. Hala, thank you, Ian. Ay, ate, huwag mo kong bugbugin. Kuya, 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 kuya. Sir Sogon po, Bicol. Hala, thank you po. Thank you, Ian. Hello, ate. Taga Mindanao ka pala. Hala, Jay. Gusto ko rin yan, Jay. Kuya Eric. Kuya Eric. Hala, thank you, Kuya Robert. Thank you po. Thank you. Hala, yan na. Yan na si Creator. Thank you, Kuya Robert. Hala, yan po. Thank you. Kuya talaga. Ayoko ng kuya. Sakit mo ate, ah. Thank you po, Atlas. Ako nga rin po. Last piki ko na rin to.
Di pa ako nakaka-cut. Pero okay lang. Hala, thank you, Josie. Hala, thank you po. Thank you, Robert. You, Josie, thank you. Hala, mga tap-tap po. Hala, thank you po, Ate Sia. Hala, thank you, Ate Sia. Hala, lakas. Thank you, Ate Sia. Thank you. Thank you, Ate Sia. Hala, ang dami niya natin Sia. Bawi ako sa iyo, Ate Sia. Magpa-support ka ba? Mag Uy, last PK ko na po. Kuya. Kuya. Mami Asia, hello po. Kinukuya ko no, tinaka-lipstick na nga ako. Kemi lang, okay lang yan. May pututoy pa naman ako. Kita. 18 pa lang ako Pew ate. pew. Ilang alata sa mukha. Thank you, Kiyosay. Mas PK mo na talaga, kuya. Opo. Opo, Lolo. Ex-Los United po. Thank you, Bless. Pew Last pew. PK ko na po talaga. Hello! Thank you po. Hala. Hala. Wala, di ko na ano, screen record. Guys, may screenshot ako, guys. Bakla pa talaga ako, kaso ano, medyo nagtatap ako ng konti. Kemi! Ang lakas. Thank you, Echo. Lalab. Hala, napawisan ako dun sa ano, pakis me ni ano, creator. Thank you. Ate Cara, taga saan ka? Yo, dyan ka na muna, maliligo. Go lang. Thank you po, Creator Savaya. Love, love. Maligo ka dyan. Ako nasa iyo magpapaligo pala. Kimi. Ate Awi. Speaking ko na po talaga. Di pa po. Mami Eliza, thank you. Hindi talaga ako malakas. Silang malakas. Ang ano, ang fam ko yung malakas. Ganyan talaga sila. True. Opo. Last week ko na po. Ate Yenny, hello. Alam mo ate, alam ko may palas drop ka, may kano ka eh. May afam ka eh. Malakas ka ate Cara, wag ako. Ate yang thank you for 500 tap tap. Wala ate Yenny, thank you. Bless, thank you po. Hala, ate Yenny, thank you. May pabelbel ka. Bawi ako sa'yo bukas. May piki ka na bukas, di ba? Pew pew. Hala, thank you po. Pew pew. Hindi ako maalat. Hindi ako maalat, guys. Eklas J, thank you po. Alam ko ate, may palas drop ka. Wag akwes. Ayos mo pa lang yan. Hala, thank you po, Mami Asi, Pew pew. hi. Ate Asi, hi, thank you po. Hala, may pa 300. Hala, first time ko mag 3 star. Thank you po. Ate Asi, hi. Hala, Pochi, Pew pew. thank you, Pochi. Wala, di ko na makita. Naglalag na. Yes. Ate Yenny, thank you.
Hello. Ang pam ko lang talaga yung malakas. X-Los Jace, thank you po. Thank you sa inyo, the one family, the best kayo. The best experience this. This is the best experience. Experience. Pew pew. Hala, thank you po, Ate Asi. Hala, Pew pew. matagal na, ano pa lang, 3 months po. Hala, Ate Asi, hi, thank you. Thank you po. Lakas ni Ate Asi, hi. Hala, first time ko to, guys. Parang first PK ko ah. Thank you po. Love, love. Yang, yang. Talo kasi ako nung ano, na kong PK. Ate Yenny, Pew thank pew. you. Tumutuloy yung mukha ko, guys. Thank you po. Hello, X-Plus, thank you. Thank you, everyone. Natasha, thank you po. Love, love. Bawi ako sa inyo kung meron ako. Puchi, thank you. Po, welcome. Thank you again, Pew Ate pew. Asi. Hi. Love, love. Wala, first time ko mag 3 star. Ay, second time na pala. Thank you, X-Loss. Matagal ka na ate sa Bigo? 1 month? Plus PK mo na to. Thank you po, awesome. Kuya Sam, thank you. Master Dan, thank you for that. Excess Jace, thank you po. Malakas lang talaga yung ano ko, yung ka-fam ko. Halay, nahabol ako ah. May palas drop na 1K. Alam, may palas drop talaga si Ate Cara, nararamdaman ko. 1K. Luxury car. Echo, thank you. Muk ayan, may spender ka nga eh. Ay, hala, may palas drop si Ate. Echo, thank you. Hala, may palas drop ka. 1K. Ayan yung ano mo, oh. Malakas to si Kuya Falls. Gagi, ala. Lakas na ni Ernesto. Ernesto, gaga. Erica to. Hey. Ala, iniinitan ng Kez. Hey, Erica. Yes, Kuya Drino. How can I help? How can I help you? Ate Cara, wag mo akong tatalunin na. Wag mo akong papayakin. Eric, ikaw na ba yan? Biga. Bakit nagbago ba ang mukha ko? Mukha na nga ako si Jeric Goodluck. Okay na sana mag-live ka. Okay na sana, Drino. Pika boy. Generic mo pa ako. Wala yan na. Nag-last drop na sila guys. 1K. Late. We are... Wala. Tatatalo tayo. Ganyan din ay kiss buket. Ganyan na talaga yung una mong PK Riri. 2K pala. Wala, sabi na may palas drop si ate. Tinatalo talaga ako ni ate. Adrian, true sa akin din. Hindi, hindi para. Ayan, tinatalo na lang tayo. Sabi na eh, may palas drop sa ate Cara. Papayak na naman ako. Umiyak na ako na.
Wala, lakas. Sabi na eh, may spender ka. Wala, 20K. Pew Kala ko pew. mananalo na ako, gagi. May spender talaga to si Maples. Thank you, Muffles. Muffles, gusto ko rin po ng luxury car, dalawa. Kemi, joke lang. Thank you po. Alakotang-kota na si ate. Budol ka daw, sabi ni Jerome. Budol po talaga ako. Harleen Budol. Kemi, thank you po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Thank you sa pakiss me and sa ni Mami Asia 600. Hello. Thank you po. Wati. Watak. Pew pew. Sel, asan na yung dalawang mong luxury car? Bagsak mo na. Kemi. Record ka na. Hala, may dadagdag pa. May dadagdag pa, gagi. Tama na po, hindi na po ako lalaban mga falls. Lakas, true, lakas. Andiyan na, reyna ng lahat. True. Uy, tama na mga fools. Talo na ako, di na ako lalaban. Hindi na po ako lalaban mga falls. Gagawala. Yan na talaga yun, sagad na. Iba namang sagad ang gusto ko. Kemi! Ready na ako sa pa 40K ni ate. Dito na talaga ako. Wala. Wala talaga. Ikaw yung may left sabi doon sabi ni mga falls. Record, go. Ayan na, sabi na eh. Sabi na eh. Sabi na. 2 beses na po ako umiyak. Pero okay lang yan. It's a part of a game. Kailangan talo. Thank you po. Naiyak talaga. Yes. Ikaw muna ate magpasalamat. Thank you everyone. Congrats po. Thank you po, Exlos. Thank you po. Thank you po. Ako naman po, thank you po sa The One Family, Spartan Agency po. Thank you so much, lalo-lalo po sa nagbigay ng beans and moral support. Kay Mami Ate Asihay, thank you so much. Creator Savaya, Kuya Robert, Ate Sia, Kuya Josie, Ate Yenny, Ian, Blessy, Eliza Eco. Thank you so much sa pumunta at nag-attend. Thank you so much po sa inyo, Ate Yenny, Bless, Eliza, AJ, Eco, Ellie, sa Mark, Jane, Jin, Ads, Jeremy, Ate Maika, Kuya Jaden Extes, Jace, Jam, Adrian, Alvin, and Davi, Casper, Chris, G, Mitch, JDGC, Andy, CJ, Maribel, Jason Sad, David, ID Miss A, and Summer. Thank you so much sa inyong lahat. Hello. Ano na, ilan na ba? Koto na siguro ako ng 4K. Thank you po. Walang AI na malakas at cute. Hello. Thank you po. Thank you sa inyong lahat. Ate, thank you po. Tapusin natin. At saka sa pa mo pala ate, at saka kay Kuya Muffles po. Kuya Muffles. Kemi. Sabi ko okay na eh.
Ma'am Eliza, thank you for the heart. Love, love sa inyong lahat. Thank you so much sa The One Family. Again and again and again. Thank you sa inyo sa pag-support. Oh my God, I love it. Kahit natalo tayo, okay lang yan. Miriam, thank you for coming. Go, wait lang. Alam, may pahabol, ako yung mga falls ako din po. Congrats. Thank you, Jack. Thank you so much. At saka sa family mo po, ay magti-thank you rin ako sa mga family mo. Kay Mafos, kay Jay, kay Joms, kay Bright, kay Boyfriend, right? Tigasin. Uy, hala, ang lakas naman ng tigasin yun, ha? You're welcome po, Ate Cara. Ay, Kemi, Pew pew. DJ, uy. Oo. Thank you po. Thank you sa inyong lahat. At Pew love, love sa pew. inyo. Love you, the one family. Yes po. You're welcome po. Sa susunod po, pag nakalaban kita, ako naman po ang panalunin mo, ah. Thank you. Thank you, ate. Ay, before mo po, ano, ang ganda niyo po. Super. Sa Wala. Kuya Jay, nahuli ka na po. Pero pwede, willing naman po ako mag, hintay ng pahabol. Jenny, ay ate, ano pala, mag-screenshot din ako. Maganda ka muna. Pew pew. Wala po, wait lang. 1, 2, 3, go. Okay na, thank you po. Thank you again, ate. Ano pa mo, thank you Pew po. pew. Uy, ang saya ko din. Kahit talo ako, thank you pa rin. Ate Ad, ma-post ako din po. Tumatanggap rin po ako. Ano yan? Spender mo yan, mami? Pew pew. Si Jobin. Di ka pa. Pew pew. Thank you again. Everyone, love, love ko sa inyo. The One Family and Agency, Spartan Agency. Thank you so much sa inyong lahat. So much appreciated po. Kay Bogart. Sorry na late. Okay lang yan, Kuya Bogart. Ay, sa'yo pala yan, ate. Sorry. Oo, magpahabol ka na lang daw po. Mga luxury car, dalawa. Pew Yan pew. eh. Lakas mo, ate. Ilan ka pa lang? 1 month ka pa lang? Hindi, 1 month ka pa lang, ate? Gagi, ang lakas mo na yung cake kaagad. Pew pew. Yes, ganda. Dito si Papa. Atlas Echo, thank you for coming. Guys, okay na. Bye-bye, ate. Bye-bye. Po. Thank you, love, love. Thank you sa family mo and sa'yo. Sino yung kumakaway sa kilid? Bye po. Thank you po.
Pew pew.